Tutan i thawngṭha kan i hrawmmi hi Bawipa nih thlacamnak a kan cawnpiakmi chung kha si. Ka van rel ṭhan lai i Mathai dal ruk caang kua in caang 11 tiang si lai. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si, vancung khua i um kan Pa. Na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Nifa kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe ko sawh. Nifa kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe ko sawh ti kha tuzaan ah kan i hrawm dingmi si lai. Zahan zan ah tlawmpal te ka chimmi cu Pa Pathian i a rian hi a sermi vialte zohkhenh le a sermi hna nih an herhmi pek hi Pa Pathian a rian a si ti kha ka chim i kan hal thiam ca zongah si lo, kan hal ca zongah si lo, Pa Pathian nih a rian hi nihin ni tiang a ṭuan i Bawipa ka damter ko ti a sin i thla a cam lomi amah a hngal lomi hna zong a damter ko hna. Bawipa ka kilveng ko tiah amah a sin i thlacam awk a hngal lomi zong a kilven ṭhiamṭhiam hna. Le zei ruangah dah mah cucu a kilven hna i an herhmi cu a pek tiah cun cu a kilven hnanak thawng le an herhmi a peknak thawng le a dawtnak an cungah a langhternak thawng hin ni nikhat tal a kilvengtu hna Pathian kan herhmi a kan pe tawntu Pathian khi ka kilven hnanak le an herhmi ka peknak le ka zohkhenhnak hna thawng tal khin ni nikhat ka hngal hna seh law ka sinah kir ve hna seh tiah dawtnak in a kan hngak peng tu hi kan Pathian si ti. Min thiang thang ko seh. Le Pathian dawtnak vel hi ka chim lengmang i voikhat cu ka rak ṭhannak le pan ah hin thawngṭha ka chim i kan chat ah zu dingmi nih zu kan din khawh hi Pathian dawtnak ruangah a si tiah ka chim. Le cucu ka nu nih khan a duh lo ngai le na min hmai i reverend le doctor an ṭial hnu hin bia si lo lo chim na hmang le zu din khawh cu ma Pathian dawtnak si. Tile keimah ka chuah pi ka upa cem hi zu a rak din lio si ve caah na upa nih zu kan din khawh i Pathian dawtnak si ti la le zalong takin zu ding lai lo maw tiah ka nu nih a ka ti. Le ka nu sinah ka chimhmi te cu zeidah si tiah cun ka nu nihin ni tiang ka upa nih zu a din khawh rihmi khi a poppi cancer lo dingin a kilveng tuk hi Pathian cu. Nihin ni tiang a thin a ro lo i a thin cancer lo dingin Pathian nih damnak a pek i Pathian nih damnak a pek caah daw zu hi a din khawh cu ka ti. Le ka chim nu cu ngai hmanh zeidah si tiah cun nihin ni i sual na tuah khawh rimi hmanh khi tuah kho dingin dawh Pathian nih damnak an pek caah si cu. Le cucu mi nih nihin ni tiang i zu ka din khawh rihmi le nihin ni ah sual ka tuah khawh rihmi hmanh hi Pathian nih a rak ka dawt caah pei nihin ni tiang ka nunnak a ka zuah caah pei a si cu ti a hngalmi nih khin an ngandamnak tu kha sual tuahnak ah hmang ti loin damnak a petu Pathian duhnak an hman tawn. Pathian min thangṭhat siseh. Nihin ni tiang sual a tuah cuahmah mi zong khi an tuah khawh rihnak hi Pathian thawng si. Sihmanhsehlaw Pathian thawng in pei a si hi ti an hngalh lo caah an ngandamnak te hna an caan ṭha te hna kha Pathian an va hngalh lo caah khin Pathian duh lo ning in caan an hman bia si. Le tuzan ah kan hrawm dingmi hi nifa kan herhmi rawl kha nihin ah kan pe ko ti an si tikah ei le din lawng hi a si lo ti kha chim ka van duh ngaimi si. Ka thok solh lai. Le zan khatnak ka chim bantukin Israel mi hna nih a thianghlim tuk tiah an ruah caah a thianhlim tuk caah a min zong in an rak au ngam lo i Pathian kha Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ti an rak ti i a thianghlim tukmi Pathian kha minung nih a min zong kha a sawsawh in nan chim hrimhrim lai lo tiah Sinai tlang ah Pathian nih nawlbia a pek hna. Le cucu Pathian nih Moses kha zat thai chun ah ka chim te lai i. Aw an thanh cang nan van thanh chap ka duhmi te cu Kan i manh ahcun thaichun ah cawnnak a ra si law ti ka duh ngaimi zeicahtiah biakam hlun zei dah si, biakam thar zei dah si ti chim ta ka duh i mah cu hnu ah leadership hi ai pehtlaimi zong ka chim chih te lai i zei ruangah tiah kan ram nih biakam hlun zei dah si, biakam thar zei dah si ti kan thei lo i biakam hlun cu zei dah si tiah kan i hal tikah hin Genesis in biathlam sorry Genesis in Malakhi kan ti tawn i asiahcun biakam thar te zei dah si kan ti ahcun Mathai in biathlam tiang kan ti tawn i cucu Laimi nih biakam hlun le biakam thar kan i fian ning si. Sihmanhsehlaw ngai hmanh thaichun ka chim lai i Jesuh nih zei ti hrai cu ai lak i a ti hihi i lak ulaw ding u mah hihi nan caah ka thletmi biakam thar fehternak a si ti cu. Jesuh nih hrai cu ai lak i mah hihi i lak ulaw ding u nan caah ka thletmi biakam thar fehternak a si tiah khan Jesuh nih Mathai in biathlam a fehter si lo cu. Cucu zeidah si ti kha thai cun ka chim te lai i mah cu biakam hlun chan ah Pathian nih kha Moses sinah bia a kam i Abraham sinah bia a rak kam cia bantuk te khan na tefa hna cu kum 400 sal an tang lai i kum 400 a tlin tikah keimah nih kan khamh te hna lai tiah Pathian nih bia kamh caah a biakam tlamtlinter dingin kum 400 a tlin bakin Pathian nih Moses a kawh. Moses a kawh i Pathian nih a timi cu Moses ka mi Israel mi hna kum 400 sal an tannak in an ṭah ai hramnak le an innak ka theih cang ti. Cucaah cun bia kai kam bantuk in khamhtu le hruaitu an herh caah nangmah cu khamhtu le hruaitu si dingin kan thim. Va kal ka mi Israel mi hna an saltannak an hruai hna law Kanaan ram tiang kan Bia kan kamh hna bantukin Kanaan ram tiang kan hruai hna lai i kan umpi hna lai tiah Pathian nih Moses sinah bia kamh. Sihmanhsehlaw kum 400 sal an tang i an van chuah bakin ramcar ah khan Israel mi hna an thurhnawm tuk cang hi. Pathian sinah bia an i kam i a nawlbia kan zulh lai, a biakam kan zulh ko lai tiah bia an i kam i cuti a si ahcun tiah biakamnak an tuah i A nawlbia kan zulh lai tiah bia an i kam caah Moses nih an zulh dingmi nawlbia kha tlang ah ni 40 a va lak i kum khat si lo mu ni 40 a lak chung bak ah Pathian nawlbia kan zulh ko lai tiah bia ai kammi nih khan milem an biak. Cu tikah cun Pathian a thin a hung i nawlbia ṭialnak lungcatlap zong cu a khuai i Moses nih an milem biakmi bak cu a che i cu tikah zei a ti ti cun Pathian nih Moses hi Israel mi hna hi an thurhnawm tuk i kei le ka thianghlim tuk ṭung i cucaah cun nan sinah ka kal ve lengmang ahcun nannih le nan thurhnawm tuk ṭung i kan thah dih sual hna lai i Kanaan ram a phantu a luttu hmanh um loin ramcar ah nan thi dih sual lai caah nan sinah ka kal ti lai lo a ti. Nan sinah ka kal ti lai lo. Cucaah vancungmi tu kan thlah hnawh hna lai i cu vancungmi nih cun nan hmai an hruai hna lai i Kanaan ram ah an luhpi hna lai ti a ti le hika zawn ah Moses ka duh tuk mi cu zei dah si tiah cun Moses nih Bawipa ziah nangmah nih pei bia na rak ka kamh le Israel mi hna cu hruai hna law keimah nih kan umpi lai i Kanaan ram tiang kan hruai hna lai tiah bia na rak ka kamh kha ti. Atu ah Israel mi an sual na ti le lam can ceu kan phak ah kan umpi ti hna lai lo tiah na ti hoi ti. Na biakam kha na philh maw tiah ti le. Cucaah na kan umpi ṭung lo ding ahcun na biakam ning tein na tuah ve ding ṭung lo ahcun hika hmun hin kan thawhter hlah ti. Miphun dang he hna kan i khah lonak cu ti Israel mi kan thianghlim deuh a ti lo, kan fel deuh a ti lo. Miphun dang he hna kan i khah lonak cu kan sual bu tein kan sinah na um lengmang mi si ti. Hallelujah. Kan herh cemmi hi zeidah a si ti ahcun ram thumnak kal si lo hi. Kan herh Laimi nih kan herh cemmi hi zeidah si ti ahcun kan herh hmasa bikmi hi vulei fimnak zong a si hmasa lo. A si lo ka ti lo hi mu. Laimi nih kan herh bikmi hi ram thumnak kal zong a si hmasa lo, refugee card ngah zong a si hmasa lo. Vulei fimnak thiam hmasa zong a si hmasa lo. Laimi nih kan herh bikmi cu amah Jesuh Khrih nun neih le khoika hmun kan um paoh ah amah he kalṭi umṭi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Moses nih a theih bakmi cu ka duh tukmi cu nangmah nih na kan umpi ṭung lo dingah cun hika hmun hin kan kalpi hlah miphun dang he hna kan i kah lonak cu nang kan sin i na um tawnmi hi pei si cu. Pathian nih zeiti tiah cun Moses a ti. Cuti a si ahcun bia kan kamh ve cang ṭung le na sinah kan umpi lai tiah kan ti cang caah ka um tak lai ti. Sihmanhsehlaw zei in dah ka um lai tiah cun ti. Biakam kuang nan ser lai i biakam kuang nan ser lai i cu biakam kuang cu puan biakinn khaan thum nan ṭhenmi a khaan thumnak a chung cem ah nan chiah lai i cu puan biakinn chungah cun biakam kuang nan chiah dingmi biakam kuang chungah cun ti mu Pathian nawlbia ṭialnak lungtlap pahnih nan chiah lai ti. Mana kum 400, sorry, kum 40 rawl um lonak nelrawn ramcar ah kum 40 an kal lio ah nunnak a rak petu hna a rak cawm hna nak philh lonak ah mana chiahnak belte nan chiah chih lai ti biakam kuang chungah khan. Cun zeidah nan chiah rih lai ti ahcun ti Aaron ṭhiangṭhunh a parmi te kha nan chiah lai ti. Zei ruangah dah ti te tuzan ah mah hi te ka chim ding mi cu si. A chiahter hna i zei ruangah dah Aaron ṭhiangṭhunh kha biakam kuang chungah Pathian nih a chiahter hna tiah cun Israel mi nih hruaitu tampi an nei cio, anmah le phun hrin cio khan. Cu tikah cun Pathian nih Aaron cu a thim hlei khunmi si. Sihmanhsehlaw Israel miphun hruaitu dang hna nih khan Moses sinah Aaron hi nawl ai naihter tuk. Aaron lawng Pathian nih a thim lo. Kanmah zong Pathian nih hruaitu nih a kan thim ve ko ti an ti tikah Moses sinah an phakpi tikah Moses nih zei Pathian nih Moses sinah zei ti ti ahcun cuti si ahcun ti aho hi dah ka thim hleimi hruaitu a si ti nan hngalh khawh nakhnga anmah le miphun cio nih an hruaitu cio nih an ṭhiangṭhunh kha an van ken cio lai i cu an ṭhiangṭhunh cio cu puan biakinn ah a muihnak ah zan ah an chiah lai i keimah nih ka thim hlei khunmi pa a ṭhiangṭhunh cu a cawrh lai, a par bak lai ti. Cucaah zan mui bak ah Pathian nih Aaron cu a thim hlei khunmi a si hmelchunhnak ah Aaron ṭhiangṭhulh cu a parter. Le cu tikah cun biakam hlun ah Moses te hna sinah khan Israel mi nih an rak herh bik mi cu an sin i Pathian um kha si kaw. Cu bantuk te cun Pathian nih zan sinah zeidah umpi hna tiah cun biakam kuang te khan a umpi hna ti. Biakam kuang khan sinah kal le biakam kuang kong tampi ka chim manh lai lo caah biakam kuang te cun an sinah a kal le Pathian cu an sinah biakam kuang in a um i biakam kuang a umnak paoh ah Pathian nih ṭhawnnak in umpi hna. Ral an tei. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih milem an biak ṭhan caah ral an sung i cu Pathian biakam kuang cu Philistine ram ah a phan. Cu tikah an va lak ṭhan tikah Moses, sorry, David chan ah khan David nih mah cu Pathian biakam kuang cu Philistine an va lak ṭhan tikah khan cawleng in an hnuhter hna i mah cu cu caw le caw kha a tluk tim caah Pathian biakam kuang cu a thianghlim tuk i tlangbawi lawng nih tongh khawhmi si. Mah cucu a tlak lai caah Uzziah nih a van tongh bakin Pathian nih Uzziah cu a thah ti. Cu tikah David nih Pathian biakam kuang kha a ṭih tuk cang. Zeiruangah Pathian cu a thianghlim tuk ṭung i tlangbawi lawng nih tong khawhmi biakam kuang kha Uzziah nih a tongh tikah a thih tikah David nih zeidah a ti tiah cun hi Pathian biakam kuang hi Jerusalem ah ahodah a chia ngam lai a ti. Jerusalem ah kan chiah ahcun Uzziah hmanh nih a thianghlim lo le a tong i a thih ahcun Jerusalem ah kan chiah la le Jerusalem i a ummi hohmanh kan thianghlim ṭung lo le kan tong sual ahcun Pathian nih a kan thah lengmang lai ti le cu Pathian biakam kuang cu Jerusalem ah David nih a chia ngam lo le Hit mi Kit mi Obededom te inn ah an kaltak te. Obededom te inn ah an kaltak i cu Obededom te inn ah cun cu Pathian biakam kuang cu thla thum chung a um ti. Thla thum chung a um le David nih Pathian biakam kuang kha thihnak ah a ruah i a ṭih lio ah Obededom te inn ah an kaltak le Obededom te inn ah cun cu Pathian biakam kuang cu thla thum chung um le ti ka duh tukmi cu Obed-Edom te inn ah Pathian biakam kuang kha thla thum chung a um caah Obed-Edom te chungkhar cu Pathian nih anmah siseh an neih thilri siseh thluachuah a pek e. Pathian min thang si ko seh. Biakam hlun i an rak herh cemmi cu Pathian umpinak kha si. Sihmanhsehlaw an chungah um kho lo le Adam in sual in hrinmi kan sinak vailam ah khen chih rih lo caah kan chungah a um kho lo le zeiindah a rak um tiah cun an pawng te ah a rak um. An pawng te ah a rak um i zeiin tiah cun Pathian biakam kuang in a thiang lomi nih an tongh tikah an thi. Cucaah David nih a ṭih caah Jerusalem ah a kalpi ngam lo. Obed-Edom te inn chungah an chiah le Obed-Edom te inn chungah Pathian biakam kuang an kaltak caah Obed-Edom te chungkhar cu an inn ah Pathian biakam kuang a um caah Pathian nih anmah chungkhar siseh an neihmi thilri siseh thluachuah ti hallelujah. Laimi nih kan herh mi hi kan pianthar ding le Pakhatnak ah Laimi nih kan herh cemmi hi ram thumnak phaknak in kan herh deuhmi cu ram linak vancung khua phak si. Pathian min thangṭhat siseh. Malaysia ah rat a duhmi hna nih an herhmi cu Malaysia phak kha si. Malaysia a phan cangmi caah Malaysia phak kan herh ti lo. Malaysia a phan cangmi hna nih kan herhmi cu ram thumnak phak he kan duh ṭhanmi si. Ram thumnak a phan cangmi hna nih ram thumnak phan kha an herh ve ti lo. Cucaah herhmi timi kha ai khat cio lo cu. Sihmanhsehlaw ka duh ngaimi cu zeidah si tiah cun ni nihin ah ni fatin te kan herhmi kha nihin zongah kan pe ko tiah thla nan cam lai a ti. David an chimh le David khan chimh le de, siangpahrang pa David Pathian biakam kuang kha Jerusalem ah na kalpi lo le Obed-Edom te chungkhar ah na kaltak le kha Pathian biakam kuang ruangah khan Obed-Edom le a chungkhar cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna cu ti an chim. Mah cu bak cun David nih zei a ti ti ahcun Pathian biakam kuang kha thihnak si loin thluachuah hmuhnak a si ti a theih le a va lak ṭhan ti. Mah cu Pathian biakam kuang Jerusalem i a phak ni bak cu kan chim lengmang mi Laimi nih kan chim lengmang mi David siangpahrang pe hmanh angki ai phoi le alam kan ti lengmang mi kha cu Pathian biakam kuang Pathian umpinak le thluachuah vialte umnak Pathian biakam kuang kha David khua ah Jerusalem ah a phak bak ah David cu zei ruang ah dah alam tiah cun Pathian cu Jeru Jerusalem a um ṭhan lai i ṭhawnnak in kan sinah um ṭhan lai i thluachuah kan hmu ṭhan lai ti a hngalh caah a lammi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian biakam kuang hi nihin ni ah khoika ah dah a um ti aho hmanh an hngal lo. A mak taktak mi si mah hi. Cu Pathian biakam kuang cu siangpahrang chan ah Solomon chan ah Jerusalem biakinn a khaan thumnak ah an chiah ṭhan le Israel mi hna nih milem an biak ṭhan caah cu Israel mi hna cu Babylon ah sal an tang ṭhan i Nebuchadnezzar nih an biakinn pi cu a khang dih i biakinn chung i an hmanmi khokheng thilri biaknak thil vialte kha Nebuchadnezzar siangpahrang nih ai ai kalpi dih an ti. Sal i an hong kir ṭhan tikah khan biakinn chung i an hmanmi khokheng vialte kha a pek dih hna. Pathian biakam kuang um ti lo. Zei ruang dah Pathian biakam kuang dah khoika dah um ti an hal tikah Pathian biakam kuang kan hngal lo. Biakinn thilri kan lak lio ah Pathian biakam kuang kan lak chih lo ti bak si ti si. Zira an lak khawh lai, zum lo tun an thong cu an thi dih lai. Asine cun cu biakam kuang cu khoika dah a um ti hi nihin ni zeitluk Bible thiam hin an dawi khawh ti lo mi si. Jeremiah dal thum cang 16nak ah zeidah a chim tiah cun cu tikah cun sal nan tannak in kan khamh ṭhan hna lai i khua chungah ram chungah nan phan lai i nan hong karh te tikah i chimchiah law Pathian biakam kuang kha mi nih a chim zong an chim ti lai lo ti. A kong zong an chim ti lai lo i a tuah zong an tuah ṭhan ti lai lo i a herh zong an herh ti lai lo. Zei ruangah dah Pathian umpinak biakam kuang thluachuah hmuhnak cu an herh ti lai lo tiah cun Pathian biakam kuang in Pathian nih umpi a kan tim lo le Pathian biakam kuang nih a sawh duhmi Jesuh Khrih thlarau in kan sinah zungzal um cang lai ca si. Hallelujah. Biakam kuang si ti loin an sin i biakam kuang i a rak um tawnmi kha Mathai in Johan karlak ah bia ah ai cang i Jesuh ah ai cang i biakam kuang in biakam hlun a umpi tawnmi kha zei ruangah dah biakam kuang in um ai tim ti lo tiah cun kan chungah um khawhnak hnga taksa i cang in Pathian bia vialte, Pathian biakam vialte tlamtlinnak Jesuh kha Mary pawchung ah hong chuak i ai tinh cemmi cu khamh lawng si lo. A kan khamh hnu ah na chungah ka chungah thlarau in a nun khawh nakhnga ca si ti. Hallelujah. Mah cu bak cun cu biakam kuang cu Pathian nih van ah a cawi ti si. Jeremiah nih Pathian bia van ah a kai kha ka hmu a ti caah kha Pathian biakam kuang bak kha van ah Pathian a lak ti si. Bible siang kan kai lio ah Pathian biakam kuang kong kan cawng le kan hawipa kha ṭha tein cawn lio a ngai ti lo le kan sia ci pa nih hlan lio biakam kuang le atu lio biakam kuang ai khah lonak ṭial u a ti le camin puai ah kan hawipa nih thei ti lo le hlan lio biakam kuang le tu lio biakam kuang zei hla ai khah lonak si hnga ti le khua tuak le ai fian ning ti hin a ṭial. Hlan lio biakam kuang cu a thianghlim tuk le tlangbawi pawl lawng nih an zonh. Tu lio biakam kuang cu kan khua zongah ṭial lian pa te nih an zonh. Mizoram i pianthar hong luh ka i kuang te puan an rak tuam zawt tawnmi kha hmu ma min um lai. Mah kha Pathian biakam kuang a ruat ko. Hlan lio biakam kuang cu a thianghlim tuk le a tawngmi paoh an thi. Tu lio biakam kuang cu kan ihnak khat an chiah le thli tein ka tongh le ka zeihmanh ti lo te ṭial thluahmah. Kan siaci pa thin hang tuk le ziru pahnih a pek. Pakhat lawng pek zong a lungtling lo le ziru pahnih bak a pek. Nihin ni ah kha biakam kuang phun kha ser ṭhan in tampi cu Laitlang ah maicaam ti phun i ti kuang te hna ser i puanrang hna khu i tongh ngam lo phun cu umnak paoh ah Pathian thluachuah um timi kan tam tuk rih cu. Laimi khuaruah har kan si ding cu. A Khrihfabu chim cu ṭha lo. Tuzan cu lungva ram an thlak lai, thluachuah ram a si an ti le pulpit bak ah thawngṭha chimtu nih kha lungva ram ka van thlak lai i cu i cu u ti le a thlak ciammam le sala ei in an ruh thluachuah an ruh cu sala ei bak in pulpit cungah thluachuah hi sala ei in ruh khawh si lo, cucu ei in tlunpi khawh si lo. Cunak cun nun hi thluachuah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah biakam kuang in um ai tim lo. Thluachuah hi sala a in ruter a kan tim ti lo. Cucaah Jeremiah sinah zei ti? Cu tikah cun ram chungah na lun in an hong kar tikah Pathian biakam kuang kha a chim zong an chim ti lai lo i a tuah zong an tuah ṭhan ti lai lo, a herh zong an herh ti lai lo. Zei ruangah? Immanuel Pathian kan pek hna lai. Hallelujah! Cucaah Pathian nih a rak chim cia bang biakam kuang i biakam hlun i a um tawnmi kha Immanuel Pathian ai cang i Matthai in Johan chan tiang hi Immanuel chan a si ka ti. Hakha voi khat thawngṭha ka chim i Immanuel chan a si ti lo ee tiah ka chim. Zei ruangah dah Immanuel chan a si ti lo tiah thawngṭha cu ka chim tiah ngai hmanh. Immanuel ti sullam cu Pathian kha kan sinah taksa in a um tinak si. Kan sinah mu. Immanuel chan cu Jesuh a chuah bakin vailam a thih tiang kha Pathian biakam hlun i biakam kuang i um tawnmi kha biakam kuang si ti loin biakam vialte tlamtlintertu dingin Jesuh kha taksa bakin Immanuel Matthai in Johan tiang a um. Atu nangmah le keimah hi Pathian kan sinah um ti si ti lo. Cu Jesuh taksa nih cun Adam i sual hrin kan sinak kan minung hlun vialte a taksa in a phurh i vailam ah a thihpi hnu ah a nak i a luangmi thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrinmi kan si caah ka sual vialte cu pa lungthin ah ngaihthiam ka si cang i miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu Jesuh ah mithianghlim ah cohlan ka si cang ti kan hngalh bak in biakam kuang in si ti loin Immanuel kan sinah taksa in si ti loin Pathian thiang thlarau kha kan chungah a nung e. Pathian min thangṭhat siseh. Cu Pathian thlarau cu kan chung i a nun bakin Israel mi hna nih a thianhlim tuk caah a min hmanh an rak chim ngam lomi kha ka pa tiah kan ti khawhnak cu si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah a zan khan ai ka chim i vancung khua i ummi kan pa kan ti khawhnak kha si ti. Na min thiang cu upat si ko seh tiah nan ti lai ti. Cucaah cu Khrih thlarau a neimi hna paoh cu sual biaceihnak in an luat i Thlarau in hrin kan si caah Pathian fa kan si. Cu Pathian fa kan sinak nih a zan ni ka chimmi Pathian fa kan van sinak nih zeidah a kan pek colh tiah cun rocotu sinak a kan pek colh. Cu Pathian fa a simi hna rocotu a simi hna cu a kan hringtu a kan khamtu Pathian a thianghlim bantukin nannih zong thianghlim tein nung ve a ti tikah khin Nidonghnak sual biaceihnak ah khin Pathian hmai ah kan dirpi dingmi hi nai chuah kehpimi thianhlimnak si lo. Kai chuah kehpimi thianhlimnak si lo. Nai chuah kehpimi kai chuah kehpimi taksa lenglei thianhlimnak hin Pathian ton ding fuh panh ding si seh law. Na thianhlimnak le ka thianhlimnak hi lam lam chan ceu a phan lai lo. Ṭhatnak in Pathian sin phak ding siseh law zeitluk in na ṭhat hmanh ah zeitluk in ka ṭhat hmanh ah na ṭhatnak le ka ṭhatnak in Pathian fuh pan ding siseh law lam can ceu a phan lai lo. Kan dinnak le kan felnak in Pathian pan ding siseh law aho hmanh Pathian thianhlimnak pan ding in kan thianhlimnak hi lam can ceu a phan lai lo. Sihmanhsehlaw vulei ser hlan in Pathian nih amai ah miding, mifel, mithianghlim kan sinak hnga ding caah cun na felnak le na thianhlimnak ka ṭhatnak zoh loin a ṭha cia a fel cia Jesuh Khrih cu a zummi hna ca paoh ah zungzal kan thianhlimnak deuh kan pek ti hallelujah. Cucu zumhnak i kan theih i kan cohlan bak in biakam kuang chung i a ummi vialte kha na chungah um lai. Kha pakhatnak a si ahcun zei? Biakam kuang ahcun Aaron ṭhiangṭhun a um ka ti kha. Aaron ṭhiangṭhun cu aho hi dah Pathian thimmi a si ti hmelchunhnak si. Cucaah mi piangthar vialte hi Pathian nih zanin a ka chim lenglei hmelchunhnak Sabbath cuarpar tan in kan hmelchunh ti lo i Khrih thlarau a neimi paoh cu Pathian nih a hleice tein kan chungah a kan hmelchunh cangnak cu Khrih thlarau cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Pahnihnak biakam kuang chungah zeidah um tiah cun Pathian nawlbia an ṭialnak a um. Cucaah kha zahan ah ka chim vancung ah na duhnak an tuah bangin vulei mi hna zong nih tuah ve hna seh a ti tikah khin vancung mi hna nih cun zeidah an tuah? Pathian nawlbia an zulh. Biakam hlun ah cun Pathian nawlbia kha lenglei ah chiah a si. Lungcatlap ah milem bia hlah u tiah cun biak lo i zuam si. Lungcatlap ah ding u fel u tiah cun ka lei hin fel an rak i tim. Sihmanhsehlaw biakam thar ka ser lai ni cu a ra lio ka nawlbia kha lungcatlap ah ṭial ti loin an thinlung chungah ka ṭial lai ti hallelujah. Ka nawlbia kha an thinlung chungah ka ṭial lai i thlarau thar ka pek hna lai i lungthin thar ka pek hna lai i ka nawlbia cu an chungah ka khumh lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah biakam kuang chungah Pathian nawlbia ṭial ti loin thlarau in kan chungah Pathian a nun ahcun cu thiang thlarau nih cun kan herh mi cu zeidah si ti ahcun kan thazaang a der caan ah thazaang pek. Kan thialhlim lo caan ah a kan thialhlimtertu hi thiang thlarau kan dei. Pathian min thangṭhat siseh. Voikhat cu Siavan Ram Uk he thawngṭha crusade kan tuahnak ah Siavan Ram Uk nih kuak te hna, zu te hna, lenglei thianhlimnak ritsi kan timi vialte hna hi phiat khawhnak ding ca a ṭha cemmi cu rawl ulh a si ti kha chim. A chim le tlawmpal ah khan tlangval pakhat a ra le sayapa rawl ul in kuak phiat khawh si nan ti le kuak phiat hi ka duh tuk le ti. A si ahcun rawl ul i phiat khawh a si ahcun ni zeizah ka ul a thlakai phiat khawh lai ti. Siavan am uk nih aw ni zeizah ko la thlai phiat khawh lai timi cu zei tiang thla na rak zuk ve cang timi zong nih khin a naih la le ti le zeitik chan in thlakuak cu na rak zuk a ti le tlangsam hnah chan in ka rak zu cang ti. Siavan am a fiang kho lo le zeiti ne ti le tlangsam hnah chan in ka zu cang ti. Zeimi tlangsam hnah chan cu kai fiang lo he ti le aw siapa nai fiang la lo. Khuhsi taktak kan zual ngam hlan ah khin a thli tein tlangsam hnah ro khi kan rak zual cang le cucu kan rak zu le ti le kan van tuak piak le kum 20 leng rak zu cang. Siavan Ramuk nih kum 20 leng na zuk cang caah na poppi na chung te pawl ah hin kuak dat ka tam tuk cang le ti. Cucaah cun ni sarih na ul kho la maw ti? Na duh taktak i phiat na duh taktak ahcun ni sarih na ul kho la maw ti le. Ul kho e. Rawl ulh cu fawi ko, kuak ulh hi fawi lo le si. Ti. Rawl ei lo zong hin rian hna ni hnih nak ṭuan kho ko ti. Ni sarih kul kho ko la ti. Na sarih kul kai phiat kho tak la maw ti le siavan ram ni nai phiat ko la thla kan cam piak bak la le ti. Siah cun ka ul la ti. Kan pianthar hnu ah hin aw nifatin kan herhmi rawl kan pe ti ah khin motor si lo cu. Ei ding lawng si lo cu. Taksa thianhlimnak a nei lo mi hna nih kan herh cemi cu taksa thianhlimnak si. Mi ngaihthiam khawhnak lungthin a nei lo mi hna nih kan herh cemi cu ngaihthiam khawh si. Ai phorhlaw mi hna nih kan herh cemmi ti le rawl cu tangdor si. Cu vialte cu a kan petu dingin van ah um loin kan chungah thlarau nung ti hallelujah. Sihmanhsehlaw cu thiang thlarau cu uktu thiang thlarau, hruaitu thiang thlarau, bawmtu thiang thlarau, ṭhawntertu thiang thlarau si. Nihin ni Laimi hi Pathian ka zum Jesuh ka zum ti ṭung i a Jesuh thlarau chungah ai neih lo bu kan tam. Zumh sawsawh caan si lo hi neih caan si hi ka timi si. Zeitik dah zumh caan? Mathai in Johan karlak ah mi fapa a zummi paoh nih zungzal nun an nei lai ti. Mathai in Johan karlak ah Jesuh kha Pathian fapa a si ti zumh kha van kainak si. Nihin ni ah hodah zum lo um ti? Zum caan lawng si lo, a neih in neih caan si. Khrih thlarau a nei lo mi cu amah ta an si lo a ti caah na zumh bu te hin na neih lo ahcun na nehsawh ngaimi he khin nan kal dah ai khat te ko la. Kan hawipa nih larnak ka hmuh ti. Zeitin thlanai lar le kan ti le fura ka mit a ku tuk le tuang lai ah ka it sual le ka zau le ka hngilh thai le fikfa nih an van ka zel fikfa pawl nih an rak duh cemmi hi sia thanei fai hla hallelujah thisen thisen ti khi si ti hallelujah thisen thisen an ti le ka thisen an dawp le ka van i ṭhang le Pathian bak nih ceu bak in van ka kah le pa bawi pa bawi ti a van ka auh ti pa bawi le ka si ṭung lo le ahohmanh an um ṭung lo le ziah Pathian cu pa bawi a ka ti hnga ka ti le bawipa pa bawi ka si lo kawi tluang ka si ka ti ti Pathian nih a ka palh ti a kan palh cu te a ka ti le a ka palh ca si hnga dek ma vancung khua ka hruai rua la ka ti le ka zul a ka ti le thatho takin ka zulh le vanram ah pei ka kai ve la hei ti le ka zulh le hell lei ah ka kalpi ti ka van lut bak le kan cha chairman ka hmuh ti eh cha chairman na si lo maw ka ti le si e ti ti ziah chairman te na cu hell ram tlak phung ma si ka ti le oh Tlak phung ahcun kan rel cio lo le. Kum 20 leng te cu ka ṭuan ve le kan van thi bak hin van lei nih khin cha chairman na ṭuan bal maw evangelist na ṭuan bal maw tian kan hal bak lo ti. Khrih thlarau na nei maw nei lo ti bak si le. Nei lo ti paoh ka lei khin nei paoh ka lei khin ti si ko le. Ka nei ṭung lo le. Ka lei hin an ka ti le asila lo e nan i palh lai e. Kum 20 kheng te dawh cha chairman ka rak ṭuan cu ka ti hna le ka nawl hna le a kum 20 kheng te ṭuan zong ah neih lo ah cun a ngah bak lo le ka lei cu. Ṭuan le ṭuan lo in kan tah lo neih le neih lo in si le. Na hmai kha si lo kot ka hram te hin um ko nin ti le. A hel ram ah khan a kot ka hram deuh an ka umter ti. Oh, cha chairman hna cu hell ram tla ding ka ruah ṭung lo ka ti le kan chairman pa nih thang tuk in holh hlah kan pastor nih an theih lai a ka ti. A tla ve maw ka ti le a lai ah. Evangelist cheukhat pawl he Adam sual hrawl mi hrawl wan el kha va kal ve a ka ti ti. Vawlei ah evangelist a ṭuan maw ti an tah lo. Khrihfa upa ṭuan maw ti an tah lai lo. A nei maw nei lo ti si. Cu Khrih thlarau kan neihmi cu zungzal Pathian fa kan si hmelchunhnak lawng si lo, a thianghlim lomi hna nih thianghlim duhnak an neih ahcun bawmtu thiang thlarau a si. Pathian min thangṭhat siseh. Rawl kan ul tikah khin zei ruangah dah sual cu kan tei khawh ti cun i chingchiah. Nihin ni kan Laimi sinah a poi ngaimi cu Pathian aw theih na duh ahcun rawl ul tiah kan i cawnpiak le rawl ul i Pathian aw hnan theih i tim hlah. Zei ruangah dah rawl kan ul? Rawl ul timi cu ngai law Kawl holh ka van hlan lai. Rawl ul timi cu san dah pi a si. Mi nih cozah thil pakhat an hal tikah zei ruangah dah rawl an ei lo an piah tawn tiah cun atu i kan in halmi hna thil hi nifatin i ka ei tawnmi ka taksa ca i ka nunnak ca ka damnak ding ca i ka eimi tirawl nakin pakhatnak ah ka chiah tiah kan ulmi si. 2008 ah Delhi ah kal i Nufa hna nih UN zungah UN card an hal lengmang i an pek duh lo caah rawl an ul i UN hmai bak ah a fate ngakchia kha a nu nih rawl a ulhpi i nithum ni ah a fate nih celh ti lo i tari lit ko. Vulei UN card ngah ding hmanh ah dawhawh rawl an ul cu. Zei ruangah dah rawl cun ei lo? UN card hi zeitluk in dah ka herh ka duh ti ahcun nifatin te ka dinmi le ka eimi rawl hmanh UN card ka ngahnak ding ahcun ka ei lai lo tiah kan duh tuknak langhternak si. Mah cu bak cun tuan ka van chimmi tlangval pa nih khan Savan bak cawnpiaknak ah kal timh le saya ka ti le hawi ka ti le tunai kha kan hal manh hna lo le rawl ul in kuak phiat khawh a si nan ti le ka ulh chungah cun kuak cu zuk ngah la maw ti ngah hlah ka ti ah ka ul ṭhan la lo ti cucu a ngah lo ahcun ka celh ṭung la lo ni khat man ka celh lo te ti ko siavan abuk hal le siavan abuk nih ngah e na zuk pah ti cu na ul la ti Nai phiat rih lo cu te nai phiat hlan lo paoh cu na ul ko takhan na zuk pah te khan na ul ko la le amah belte cu biakamnak tein thla kan in camh la le room pakhat ah kan in chiah la ti. Na duh cemmi khua na chim lai kan in cawkpiak lai na duh cemmi khua na kan in cawkpiak lai i ti na din ding kan in chiahpiak lai ti. A van that ti le kua kan cawkpiak le ti kan chiahpiak le thla kan cam kan cam le ni sarih ul ding bakin Nikhatnak zanlei ka va kal cu ka va zoh cu tawng thluahmah ko. A van ka hmuh bak le siapeng thiang thlarau hi cawl rih rua lo ee. Ai tawng cuahmah ko hi te. Nihnihnak ka va kal le cu ṭhiam ṭhiam a rak tawng thluahmah ko. Siapeng thiang thlarau hi ani zeizah dah thla hung ṭum tawn. Ṭum a hau lo na chungah khan um ko ka ti. Aw a cawl rih fom lo le te hi ka tong thluahmah ko hi ta tong ko ka ti le. Ni thumnak zan lei ka va kal khan a rak a rak zu ti lo. Nai phiat cang hlah maw ti le kai phiat zong si lo. Tuan deuh na rat hlan ah khan ka zuk le tu hi ka ri cu. A rawl kha ṭam cang ko chei ti lo le ka ri cu tu hi ka lung hna mit cu. Nangmah hna kan zoh hin na thir cu ti tu. Ṭha ngai ko cu te ka hei ti le. An li nak ka va veh cu ṭuang lai rak it ko. Hi tluk a har lai thei ding lo ka rak ul hnga lo ti. Siapeng i bu thlacam hi Bawipa nih thei maw ti. Zia ka ti le ka khu zong kai bil kho ti lo hi. I bu te hin te Bawipa sin a thlacam nu la thei la maw ti. A theih ko la ka ti le. Thlacam zong cu ka thiam huaha ṭung lo le. Thiam hau lo cu. Bawipa kuak phiat ka duh, Bawipa kuak phiat ka duh. Keimah tein kai phiat kho lo, thlarau in ka bawm tu la za ko cu. Ka ti le. I bu te ngah ko ti ti la ngah ko ti. Cu ti te cun i bu te cun Bawipa kuak kai phiat kho lo ka bawm ti ko. Ani nga na ka va kal bak le a luak ciama. Coffee zong pakhat na luak. Thi hna luak ko. A thi la ti hi ka phang tuk le. Siava buk sinah ka va kal le ka pa ka ti le hoi ti le rawl kan ulh ter mi pa kha thi a luak ka ti le. Ka thin phang tuk cu. Thi sual sela maw Facebook ah na kan post la. Siava na bule sia tuan per thang nih rawl an la a thi an ti la. Ai fim ter deuh mi nih khan hrut tuk ma hi ti phun an comment la le. Ka va chim le siava na bok ni na thin phang hla a dam la ti ko. A popi hmat cang ca a si ti. Zei ruangah dah taksa leng lei i kuak te hna, zu te hna, si kan tawhmi te hna khi zei ruangah dah rawl ulh ruangah kan i phiat khawh, kan tei khawh ti ahcun ngai hmanh pakhatnak phiat na duhnak, tei na duhnak nih khan duhnak taktak na nei ahcun na herh mi ṭhawntertu le bawmtu thlarau kha van ah um lo na chungah nung. Pathian min thangṭhat siseh. Cu na duhnak te nih cun an bawmh lai cu. Thiang Thlarau hi bawmtu Thiang Thlarau si. A fim lomi kan fimtertu Thlarau si. A ṭhawng lomi kan ṭhawntertu Thlarau si. Hallelujah. Na tei khawh lomi an tei piaktu ding Thlarau si. Sihmanhsehlaw chinchia na duhnak tel lo in an bawm lai lo. Nangmah nih tei duhnak na neih ve lomi, phiat duhnak na neih ve lomi kha Thiang Thlarau nih hramhram in an lakpiak lai lo cu. Aluak le ninga na kha kuak cu pan in lakpiak ti la maw ka ti le a bawm hrim khan hlonh a rim hrim ka huat ka huat cang hi ti. A luak ka zoh le coffee lo si ko. Zia hi tluk lawmram hin ti hin na luak hi um ka ti le coffee pei a lawh ko hi ka ti le aw siapa coffee si ko la ti. Zia ka ti le zan ah rian ṭuan mi ka si le zan khat ah coffee hi ṭhoh nga hna ka ei ti. Kan nih kan din lio ah ani su ka ei ti. A ei man a ei ka ti le aw ka ei ti. Zia ti le zan khuadei rian ṭuan mi ka si le mit a ku po ah hin ka bawk bazal ta ka lak le ka bar bak ko ti bak. Khan nih khan a taksa rak ei la kuak a zuk mi he kan hmu ka ca hmai bo ning le malaria dam ka phun khin ti der no mah cu bak cun ni saria van ul chiam ai phiat ko kan um chung zar khat ni bak han a taksa hi ai dawh thluahmah. Unau, zei ruangah thla nihin ni hin na tei khawh lo? A poi rih lo na ti caah a si. Pathian fa kan si khawhnak cu kan fel ruang a si lo eh. Thlarau ah hrin ṭhan kan si i Pathian thlarau le thlarau hmun kha ai fon bakin Pathian khi kuak na zuk bu te, khaini na mawm bu te hin na chungah thlarau an nun ahcun i phurhunnak um lo te khin Pathian khi ka pa kan ti khawh. Sihmanhsehlaw fa kan sinak cu fa nih a pa duhnak a tuah ruang a si lo ka ti kha. Sihmanhsehlaw fa sinak ai fiang taktak mi nih a rian ngan bik cu a pa duhnak tuah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Zaangfah te van ka zul tau law. Zeidang vialte nakin Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna kha kawl hmasa u law kha a duhnak kawl cang hi aw. Fa si hnu i kan tuah dingmi cu zei? Pa duhnak. Pa duhnak zeidah a si ti kha kawl hmasa u a timi si cu. Fa si cangmi nih kan herh cemmi cu pa duhnak zeidah a si ti kha. Laimi tam bik nih nihin ni ah Pathian kan biaknak a ruang cu zeidah si ti cu ngai hmanh. A duhnak na kawl rih lo le hell tlak luatnak na biak. Cucaah nihin ni ah Laitlang lei zong ah thawngṭha kan chimi biahal a tam cemmi cu sayapa kuak zuk hi hell tlaknak si maw ti khi si. Khaini mawm hi hell tlaknak si maw ti khi si. Thlantlang peng Salen khua ka va tuah le kan cawng le niruk ni ah biahalnak cun van tuah le Laimi cu Bible halnak um la an ti le Bible an ka hal rua la ka ti le Bible halnak caan an on le ruahnak an ka hal. Bible hal timi cu Mathai dal nga caang hra kai fiang lo ti Bible hal si cu. Atu cu hong dir le Khrihfa upa nih sia peng ti le hawi ti le kuak zuk hi hel tlaknak si maw? Nangmah hal lai hi kai ngaih tuk cu ti. Ka pa kuak zu hel tlaknak si maw ti cu Bible an ṭial lio hin kuak hi rak um rih rua lo. Bible ah kuak ti pakhat ai ṭial lo le ka ti le ai ṭial lo ahcun zuk pah cun kan kai ko hnga lo maw cu? Aw Bible ah hin kuak ti um lo le. Amah belte ka pa van kainak le kai lonak cu ka ti. Kuak zuk le zuk lo ti kor hmawm le hmawm lo si loin Khrih thlarau na neih ahcun ka ti. Khrih thlarau na neih ahcun na zuk bu te zong in Khrih thlarau na neih taktak ahcun na kai ko la ka ti. Na zuk lo zongah Khrih thlarau na neih lo ahcun na kai hlei lai lo. Bible nih fiang te a chimmi tu cu Khrih thlarau a nei lomi cu amah ta an si lo ti le na neih taktak tu ahcun cu Khrih thlarau tu nih cun zuk duh lonak te hna thianhlim duhnak te hna duhsa te an cawnpiak te lai ka ti. Ai lawm tuk le cuti si ahcun zuk bu hin kai dawh ka si ko lo maw? Sia Ṭial Lian Thang a ra le a zu mi poh a kan thlak vial ka lungre thei tuk le Khrihfa upa kum ma hi ka ṭuan bu hin ma hel cu ka kal ko la ka ti le ka lungre thei tuk le na hong le na hong kan chuah le ka vai lawmh ve ning. Tuak hmanh u, Laimi tam cem nih Pathian kan biak khi cu hell luatnak fang, thih hnu i vancung khua thlarau i va co ding fang, cucu Khrihfa vialte lakah mi zaangfak bik kan si. Pathian fa a si tata ai fiangmi le Pathian pennak chung i a ummi hna nih cun hell tlak le tlak lo an buai lo. Pathian nih a duh maw duh lo ti an kawl ti. Hallelujah. Ka pa ka ti lo hawi ti le cucaah bia nan kan hal tikah hin ka ti, hell tlaknak a si maw tinak cun Bawipa nih a duh maw tiah kan hal lo. A duh e a duh lo e tiah Bible kan chim hna la ka ti. Unau i chingchiah hman, nifatin kan herhmi rawl kha nihin ah kan pe ko ti kha khamh a co ciami hna caah khamhnak kan ti lo, kan co cang cu te. Pathian fa si cangmi hna caah Pathian fa si kha kan herh bikmi si lo. Pathian fa a si cangmi hna nih nihin ni ah kan herh bikmi cu kan pa nih a duh maw duh lo. Hallelujah. Nihin ka lung nihin ah hin nifatin ka nun ah hin ka pa hi ka cungah ai lawm hnga maw lawm lo ti kha nan ruah cem dingmi si cang e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka duh tukmi cu Jesuh cu a nun lio bak ah hin vancung in an van chawnh le van innka van in ong le hihi ka dawt tukmi ka fapa, ka lung a ka tong ngai ngai mi si ti. Van kutka khi van ong ve seh law kan zawn bak ah khin Pathian nih zeitindah ka hei chim ve hnga ti. Hihi ka fanu cu si ve nain ka lung ah ka tong lo tak tak zei ti hnga maw. Hihi ka fapa cu si ve nain kan hnabei ah ka dong tak tak mi si ti hnga dak ti. Jesuh cu van kut kai ong le daw hihi ka dawt tukmi ka fapa zei ti ka lung a ka tong taktak mi si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun kha tu ka chimmi kha si. Cucaah Thiang Thlarau kan chungah a kan pek tikah khan ngai hmanh, Biakam kuang chungah khan zeidah um tiah cun Aaron ṭhiangṭhut um i cu Aaron ṭhiangṭhut cu Pathian mithim hngalhnak a si i Pathian nih Aaron cithlah e Levi cithlah e nan kan thim ti lo i zei hrin e cu hrin e um ti lo. Zathang hrin e a biapi lo. Cinzah hrin e a biapi lo. A biapi bikmi cu Khrih Thlarau in hrin ṭhanmi. Hallelujah. Mah cu kan sinak cu kan chungah Thiang Thlarau kan pek cu ti. Casi ahcun biakam kuang chungah Aaron ṭhiangṭhunh lawng si lo zeidah um rih? A nawlbia um e ka ti kha. Cucaah Pathian duhning thlarau nawlbia kha lungcatlap ah ṭial ti loin kan chungah a ṭial ahcun tuah ding le tuah lo ding kha Baibal ca lawng si lo, Baibal ca i ai ṭial lomi tiang kha nifatin na nunnak ah Thiang Thlarau nih cun an chim lai ti. Hallelujah. Chim ding le chim lo ding tiang an chim lai. Tong ding le tong lo ding tiang, kalnak ding le kal lonak ding tiang Thiang Thlarau nih an hruai lai. Nihin ni ah kan herh cemmi cu Pathian fa a si cangmi, a piangthar cangmi hna nih kan herh bikmi cu fimchimtu Thiang Thlarau, hruaitu Thiang Thlarau si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah u le nau hna, kannih Laimi cu Nihin ni hi ti kan si peng mi zong hi kan mawh ve lo cu. Zeicahtiah zahan ah ka chimmi, tian zan ah ka chimmi, vancung pennak nih nu le va karlak ah siseh, kan innchungkhar ah siseh, vancung pennak a phanh lo caah nu le zong nih fale cawnpiak tik zongah biatak cawnpiak um hlah. Hi tluk kan fim khawh man hi ka khuaruah a har lehlam si. Kan ngakchia lio aram van thah le a todop kan van i suah tem le suah hlah. Ziah ti le ningṭi pannak. A thin le a lung kan van i suah tem le i suah hlah ti le ziah ti le lunglohnak ti soi le. A todop te hna, a thin le lung te hna ka thaw le ngakchia en kan senh lo le. Lunglohnak le ningṭi pannak san anmah nih san ei hlei ṭung la lo. E ka pa ka fa cu i sual hlah aw a thin cu a sunglawi tuk mi si le na pa pe ti phung si cu. Tite khan na kan chim la kan i ṭhanpi lai cu ta. Kan nih cu a thaw deuh paoh khan kan ṭhi. Hmathak kan van ei pawl le ṭap hlah samsaunak an kan ti hoi. Kan innchungkhar kan ṭhan ning ka ti u a mak lo ning hi. Nihin ni tiang ka philh khawh lomi cu kan ngakchia lio ah ka ha tlong le ka nu ka ha tlong hi ka ti le ah innchung ah va chep. Langak pa kha chi ai lak ha ṭha ka pe va ti ti si cu kha. Kan ha te cu kan rak i ke le innchung bak ah langak pa ka ha che lak le na ha ṭha ka pe kan hei che kan vai lunghmui ca chua. Pathian an rak kan introduce ning zong hi Pathian cu dawtnak a si na sual bu tein an dawt ti an rak kan chim ti lo le lih chim hlah Pathian nih hell ah an thlak lai nan ti le Pathian hi hell thla tu ah nan ruah peng. Pathian ṭih ti zong khi cakei ṭih bak in kan ṭih cang. Dawt ruangah nawl zul si ti lo, ṭih ruang bak zan ka chim kha. Na fa kha na vai thawh le lih chim hlah hell na tla la na hei ti cu. Na fanu te nih ka nu nang the na chim bal ve na chim bal ve maw in ti sala te. Aw kan pahnih te kan zul te la. Pei si cu. Chungkhar nih kan herh bik mi hi Pathian biatak si. Motor si lo. Ka chim cang kha na fale an man hna thei. Birthday thlacam hrawnghrang i an ka sawm paoh i ka chim chih lengmang mi cu Pathian nih kan zohkhenh piak sehla kan amah nih cawnpiak sehla hei ti phun nu le pa nih an kan fale hi an nunnak kan kan kut am lo kan theih. An pek cang in a hrin cang ahcun a cawnpiak cu ṭawan la ve cang. A cu tiang Pathian nih cawnpiak seh law ti lang. Zei dah na tuah la? Kem man ai cel la. Na fale hi biatak chim hna. Ka nu tuanbia ka chim ti zan nih lai zong hi Joseph chim lo i ngai ne te phe pu vom a um le ti lang ti khura hu a le hei ti zong te a ven le hei ti kan si lo tuk cu. Malaysia ka um lio ah voikhat cu kan chat member na khan pastor ka ṭuan thong thla ka va cam la ka ti le ka va kal le ngakchia te kha rak ṭap ko. A nu nih ṭap hlah pastor para khi palik an tlaihter la. Laimi cu ruat hmanh u. Ai Malaysia hi tluk palik nan hei ṭih mi. Ṭap hlah pastor pa nih palik an tlaihter la ti ko. Ah ka ti ko cu nu cu ka ti. Ṭap hlah pastor para khi a ti ko. A pawng te ka ṭhu le ka pa te gam aw na min ho dah si ka ti le Cung Bawi Thawng ti. Kum nga hrawng te ko la cu ziah na ṭa ti le ka nu nih a ka vuak ti. Si maw na ka thei maw ṭha tein ka chawnh. Na fale hi fim hna seh ti na duh ahcun ṭihzah ten upa chawnh ten chawn hna. Mah hrin ciami fale hna zawng ti phung si lo cu. Kan nih cu zawng kan hei ti thul. Kan hawipa zuri le hong lawi le an nu nih zawng na ri hoi ti zawng. A thin hang tuk le. Zong ka ti la inn pa nih kan theih la. Kan theih na seh zong zong zong. Kan hawipa thin hang tuk le. Inn pa pawl van ka zoh u zong ka hong lawi hi zong nupi nih a ka don khi. Na vapa kha zong na ti ahcun nang cu dai zong nupi na si thei ca. Fale hna zong na ti ahcun a pi chur na si kha thei ve. Capo ka chim lo cu. Hi tluk kan chim hna nan fian hlei lo cu. Capo ka chim si lo. Na fale na zong te la. Tha tein ka chawnh ko. Na min hau te cung bawi thawng. Na ka thei maw ka ti le. Siapa kan theih ko. Biakinn ah thawngtha na chim mi kan theih ko ti ko. Aw, a ho hmanh palik ka tlaihter bal hna lo ka ti. Ka tlaihter beng lo cu. An tlaih cia hmanh a va kham tuk si. A ho hmanh palik ka tlaihter bal hna lo. Kei cu pastor ka si. Ka ṭha tuk ka ti. Le atu ka rat hi palik tlaihter zong ka ra lo. Nan ca thawng thla thla cam piak in thluachuah hal piak ding ka ra le ngam aw ka ti. E ti le thli ti ai no. Le zeidah thla kan cam piak lai ka ti ko. Ai thawh le sayapa ram thumnak ah kan kal khawh nak hnga. Ti ko. Zia ti le Malaysia cu sianginn ṭha um lo le ti. Kum nga kum ruk minung te nih cun USA lei ah kan kal khawh ahcun siang ṭha ka kai la le ca ka thiam la le ka nu le ka pa hna ka cawm hna la ti. Cu tluk a fim mi ngakchia cu dawh. Palik an tlaihter la nan ṭhih salam. Le ramdang ah kan kal khawh colh nakhnga thla thla hong kan cam piak ti le e kha si le thla ka thla ka cam la mu ti le a nu nih ka cah ve ta la ti le cah duh hlah ko kan sa lo cah duh hlah ka ti na fapa nih cah mi kha za ka ti na cah la le a niang pa ka pawi lio ah ti kha na thok hoi la a pa hi rian a rak nei lo le hei ti phun sau tuk na chim la thu ko na fapa cah mi te kha za ko ka ti le ka cam ka cam ka cam le ka chuah lai te kha bawipa na thluachuah na sai aw ka ti le pate ka ti ka ti hram ve le pate ka ti le hawi ti le palik kan tlaihter maw ka ti le tlaihter hlah ti le aw na nu bantuk lih chim ka hmang lo cu kei cu ka ti le ka chuak na fale hi puitling na si lo maw ti na duh ahcun mifim chawn ten chawn ṭihzah a thil ṭha a tuahmi te kha fak ve lawm ve Cucu chungkhar nih kan herh cemmi si cu. Kan nih cu nifa kan herhmi kan pe ko ti zongah khin a hnipuan le a thluachuah puan rum khin a mitthlam ah suai hmasa hlah ka timi si. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi thil ka kawl hmasa u law a dang vialte cu a lakin pek chih nan si ko lai cu te tiah Pathian nih ṭha tein a kan chimhmi si. Bawipa thlacamnak ah hin nifa kan herhmi rawl kha kan pe ko tiah kan thawkter lo cu. Vancung khua i ummi kan pa kan ti khawh hnuah na min thianghlim cu upat si ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei ah tuah si ve seh. Cu bantuk a tuahmi hna cu nifatin te an herhmi paoh kha Pathian nih a pek zungzal hna ti. Hallelujah. U le nau hna a ngaingai te ti atu na dirhmun i ruat. Na fel hlawh zong si lo, ka fel hlawh zong si lo. Na thlacam ṭhawn tuk ca zong si lo, ka thlacam ṭhawn tuk ca zong si lo. Nihin ni Laimi nih Laimi Pathian nih a nungmi Pathian ei tu miphun kan si le ei ding nei lo na kan chia bal ṭung lo. Tarawng sa miphun kan si bal ṭung lo. Nihin ni i a duhnak hngal lo i hi tluk i khua kan sak bu hmanh ah kan herhmi tirawl a kan petu nih cun a duhnak hngalh hallelujah Bawipa na cungah a lung ai lawmh ahcun na nun nih Bawipa a lung a lawmhter ahcun hal thiam a hau lo ee ka timi mak cu cu nun hi thlacam phun khat dong aw si ka timi si. Na nunnak nih Bawipa lung a lawmhter ahcun fimnak na herh caan ah fimnak hallelujah bawmh kan herh caan ah bawmtu thiang thlarau a si. Ṭhawn kan herh caan ah a kan ṭhawntertu thlarau a si. Cucu dawh Laimi nih kan herh bikmi khoika ram kan phak hmanh ah cu thlarau nih cun fim a kan cawnpiak i kan nun a kan uk i lam a kan hruai ahcun zei bantuk ram hmanh va phan na tlau bak lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Sayapa Lai miphun pawl ramdang ka kal hin kan tlau te hnga maw ti an ka hal tawn. Ka lehmi hna cu Pathian thlarau kha kan chungah a nun ahcun aho tefa hmanh kan tlau lai lo. Hallelujah. Holh kong ka chim lo hi. Na fale nih nan holh an thiam ti lo zongah an chungah Khrih thlarau a nun ahcun zeitik hmanh ah khoika ram hmanh ah Pathian sin an tlau lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Bawipa kan chungah a nun a pennak chung kan luh ta lo ahcun Australia ah voikhat ka cawnpiak hna le Pathian sinin kan tlau ahcun ka fapa nupi a ṭhi na ti la le pa ṭhit te la ka ti. Ruat hmanh. Nu le nu i um chan, pa le pa i um chan si. Canada ah ka kal le Canada ah election an tuah le president ai cuhmi pa nih zeiti kei nan ka thim ahcun nan ka vote ahcun sichoh kan timi bis kan timi khi mu sichoh khi tayawan te bakin ka zuar lai ti a ti ciamam le mino pawl nih phone an pek ciamam le a tling ko president ah. Canada ram te hna ah khin sichoh kan timi khi kunya dawr ah lamkam bak ah Taiwan in zuar si. Cu tikah khan Laimi nih an zuk tuk cang. Zu hlah u ti zong ah zei an ti? Sual a si lo, cozah zong nih a khuan a piu kan ti ko cu te. Cucaah Pathian duhnak kan hngalh hmasa lo ahcun Laimi nih kan herh cemi hi ramthumnak phak si lo cu. Khoika hmun kan phak zongah a kan uktu ding, a kan cawnpiaktu ding, a kan fimtertu ding Thiang Thlarau kan herhmi. Hallelujah. Mah cucu a zummi hna kan chung paoh ah Pathian nih a hal awk hmanh kan hngalh hlan ah a kan pekmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian biakam kuang chungah zeidah an chiah rih tiah cun mana an chiah. Zei ruangah dah mana cu an chia tiah cun rawl um lonak ramcar bak ah kum 40 chung mana bak in a cawm hna. Jesuh nih chang a van karhter bak le siangpahrang kan ṭuan piak seh ti an duh ko kha. Zei ruangah dah chang a van karhter bak cun siangpahrang kan ṭuan piak seh ti cu an duh ti ahcun ruat hmanh u. Jesuh an va fuh panh kha taksa pukhimnak ca si cu. Changreu a van karhter bak le siangpahrang kan ṭuan piak seh an ti ko. Jesuh nih a zamtak diam hna. Zei ruangah dah siangpahrang kan ṭuan piak seh an duh ti ahcun changreu a karhter khomi nih siangpahrang a ṭuan ahcun rian kan ṭuan khawh lo zongah ei ding kan neih lo zongah a karhter peng lai le an ti le. Jesuh siangpahrang i an ṭuantermi zong kha an nunnak uktu si loin an pawkhimnak ding caah changreu karhtertu bak an duhmi si. Cucaah Jesuh nih changreu a karhter bak le ka sin i nan rat hi keimah nan ka duh taktak caah si lo, vancung in ka van kenmi vancung pennak nan duh caah si lo, changreu khim tein kan dangh hna caah a si a ti le an van i thawh bak ve le zei an ti ti cun eh voi khat te changreu na kan dangh le na kan holh chuah ti an ti. Moses nih cun an ti ngai man. Moses nih cun kum 40 chung bak ramcar ah changreu a rak kan pek le a rak kan cawm le voi khat hmanh a kan holh chuah lo an ti. Nang nih voi khat te changreu na kan dang le na kan holh chuah ti an ti. Jesuh nih ai thawh le aw si maw ti. Nelrawn ramcar ah kum 40 chung changreu an petu hna kha Moses a si lo ka pa si ti. Hallelujah. A ṭha tuk e. Nelrawn ramcar ah kum 40 chung nan pupa nih an rak eimi changreu kha nunnak changreu si lo ti. Nunnak changreu si seh law cu an ei lai le an nung la cu te ti. Kum 40 chung changreu an rak ei nain an thi. Keimah hi vancung in a rami nunnak chang cu ka si ti. Hallelujah. Keimah a ka eimi paoh le ka thi a dingmi le ka sa eimi paoh cu zeitik hmanh ah an thi ti lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Biakam kuang chungah changreu chia ti loin kan chungah changreu neitu Jesuh thlarau kan nei. Hallelujah. Cucu Laimi nih kan herh bikmi si ko ee. Ka ti. Kai lawmh tukmi cu Genesis in Malakhi nih an rak theih ka ti kha. Mathai in Johan nih an rak hmuh, an nei lo ka ti kho. Kannih nih prophet chan ah Genesis in Malakhi ah kan chuak lo. Mathai in Johan karlak kan um lo, a changreu karhtermi kan ei lo. Changreu karhtertu Jesuh kan neih. Pathian min thangṭhat siseh. A neitu si tluk a sunglawimi um lo te. India Bible siang kan kai lio ah zeihmanh kan nei ti lo kan sifak tuk le kan hawikom pali in khuachung tal ah rian ṭuan kawl ko ne si kan ti le kan kal le tarawng sa pa nih ka zaangfah u law ka zaangfah u law ti a hrai cu rak kan thin hnawh len le kan hawipa thin hang tuk le dir le dai kan i khat zeihmanh na nei lo kan nei ve lo na bai sei hlah ti Kan hawipa nih kan i khah lonak belte pakhat um. Nang hi hrai i tlaih in mi hal na ngamh kan ngamh ve lo. Cucu si ko ti. Neih lo ahcun neih lo taktak. Peter nih kum thum a zul a neih a neih ṭung lo. A neih lo ahcun na thihnak ah ka thi lai ti le arkhuan hal a hlawt ko te. Jesuh chan lio kan rak um lo hi van ṭhat dawh si cu. Rak um selaw chep u chep u ti tu na si lai. Ka si ve lai. An rak bawh ning ah zeitin an rak bawh? Melkhizedek bantuk si lai, anu kan thei lai lo, apa kan thei lai lo an ti. Messiah rat hlan ah Elijah ra hmasa lai an ti. Jesuh nih khuaruahhar a tuah le an cohlang duh ti lo. Zei ruangah kan nih nih kan rak bawhmi siangpahrang le khamtu Messiah cu anu kan thei lai lo, apa kan thei lai lo. Nang cu na nu Mary, na pa Joseph an ti ko te, na ti tuk ve lai. Kum 40 le kum ruk an sakmi biakinn hmai ah a dir le hi biakinn hi ṭhet u nithum ah ka sak lai ti. Laitlang kan biakinn tu lio ṭha tak mi khin Jesuh hung dir seh la hmai ah nan biakinn hi ṭhet u nithum ah ka sak la ti seh la maw zei kan tuah lai Khawmh dih bakin pastor pa nih kha tang u kha pa kong kha ceih hna si an ti ko la. Bible siang kan kai lio ah voikhat cu ka hawipa he khuachung ah kan i khawm timh le kan sianginn kan van kal bak le bus stop kan phak hlan ah ruah sur le ni ni thong kan i ken ti lo. Phungki sianginn ah kan i din. Ka hawipa nih phungki pa khi thawngṭha va chim sih ca ti. Ah piangthar manh la lo cu um ko ah ka ti ah Paul nih pei a caan um zong ah chim um lo zong ah chim ti kha. Ti la am ko ka limi hraw hna kan kawl holh hi an thei huaha lo cu ka ti. Na ngam lo ko hi keimah nih ka chim la ra ko ti. Kan kal le phungphung ti le hawi ti le thawngṭha kan chim la ti le khoika minung thlen an si ti dama cawng ta kan si khi ka khin dama kawl in a rami kan si ti Chin cawng la ti Chin cawng te kan theih cu hau de ti e nanmah thawngṭha chim ding cu dakaw um ta rih ti Chin cawng um hlan ah hin ti kan sang ah hin uico hi an tam tuk le ho nan that bal hna lo ti nanmah Chin cawng nan van um nu hin nan tha than yi nan ding biar nan ding seika tama he nan i vuat kan sualnak cu chim ciamam ko amah nih kan chim tim cang thawng tha kha anan mah hna van kai nan i tim ve ahcun ti Kei cu a dot thumnak bak kai la ti ko hi. Kei cu ti ka pa nau hi yeti si le ti phungki tlang chung amah lo bak kai cang mi khi. Kum hnih ka si bakin ka pa nau nih a ka lak ti. Zeiruang dah phungkian mah lo tlang an kai. Mi sin i kom ahcun mi kong ka ceih la ti an phang. Mipi sin kom ahcun ka ha a ka la ti anmah lo an kai cu. Kum hnih ka sin ah ka lak le ka ka in lih pakhat zong chuak bal lo ti. A kan challenge ko. Nunnak a neimi paohpaoh hi pakhat hmanh ka that bal lo ti. Fikfa nih a ka seh hmanh ah khim ten zawt seh ka ti ti ka that ka pe kho lo si le ka ṭhawl ko ti ka that bal lo ti. Nan mah na i van kai i timh cu kan ti ko. Ka hawipa ka zoh le kan ti ṭheo lo maw? Ka hawipa nih ah um rih ca ti. A chim khawh bak in a si ahcun ka chim ve la maw ti le ka hawipa nih chim ca ti le. Zei bantuk nunnak a neimi hmanh ka that bal lo na ti maw ti le aw ti. Na ha fak bal maw ti le fak bal ti. Na ha fa zei zei ti thla na tuah ti le phungphung ah bama si be tong de ti. Thinghram ka cawh ka cawh le thinghram ka lak le ka chuan le cucu ka din le ka ha fah dam ti. Kan hawipa nih a dam la te. Ha a fa ah hin ha chungah pu kawng a um ti. Miti hmuh khawh lomi zawtnak hrik hafahtertu hrik pu kawng a um. Thinghram na cawh na cawh le na din ah khan na ha chung i pu kawng na thah. Cu ca dam mi si van na kai la lo ti. Na hawipa cu za bak ve cu. Van na kai bak la lo ti ko. Phungki pa a yu ta ning cu a kan el bak lo hi. Kan nih si seh law kan el la cu ti. A kan el bak lo. Ka ruah bal ṭung lo ti ko. Nunnak a neimi pakhat man ka that bal lo ka timi hi ka rak thah tak ko te ti ko. Cuti a si ahcun a ti. Zeitindah Khrihfami nih cun van kainak lam cu nan i cawnpiak ti. Ka hawipa nih van ka zoh le a nai deng cang hi aw hi. Nai deng cang hi ti. Zeitindah Khrihfa nih cun van kainak lam cu nan i cawnpiak ti van kan hawipa tha tho tuk le a hram thawk deuh zong cun chim lo cun taki ni su ka pio re nga atui ku ma tau hlin nga ata ku ma sa hlin a ṭi kho to taka ye ka ro ba ka ro ba ata hu tam ya ame ta le ma sa wu wat ta le ma sa baluna ta khi ni su ata ku sa ye ma le ma sa bu ti atui le ma tau bu ti Kan hawipa nih a ka zoh le ruah a han le kal ko si. Hel tla ding a khau khi si ko la hi ti. Fiang la lo, fian kho pung si lo. An mah cu chim hlah ca, a zultu hmanh an fian ṭung lo. Hi biakinn hi ṭhat u, ni thum ah ka sa lai, an fiang lo. Ka thi nan din lo i ka sa nan ei lo ahcun ti ti, an fiang lo. Cucaah a cawnpiak ah a ngaitu pawl nih zei an ti? A cawnpiaknak a har tuk an ti. Ahodah sa cu ei ngam lai a thi cu a ding ngam la ti le an kir dih ti. A zultu lawng bak an tang le Jesuh nih nan kir ve lai lo maw ti ko. Nan kir ve lai lo maw? Nan hnabei dong lo maw ti? Peter ka duh tuk cu Peter nih zei ti? Bawipa kan kir lai lo. Zungzal nunnak cu nangmah sinah um ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun zungzal nunnak, nunnak hrampi a sinak kha nelrawn ramcar ah kum 40 ah a rawl um lonak ah a rak cawmtu kha nelrawn ramcar ah a changreu si ti loin amah Jesuh kha kan chungah a nung. Hallelujah! Cu nih cun na nunnak an uk i na taksa an uk i a duhnak na tuah ahcun na thinphang hlah. Nihin ni tiang a kan cawmtu hi amah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Vulei zongah a mualpho in a kan chia lai lo. Malaysia ka phak hmasat cem hi 2012 si. 2009 pahra in ka sawm cang nain keimah le Pathian karlak ah biakamnak ka tuah le Bible siang ka dih in kum li hlan cu ramdang ka kal lai lo tiah kai tuah le Senthang hin ka sawm hmasa cem mi si. Vanlawng in ka hong ṭum le Malaysia vulei ka ke nih a lamh bak ah hin kai lawm tuk. Air Asia kan ci le kha lio ahcun kan ṭum bak hin ken kal ta si, ken kal ta chuah si. Ka van ṭum bak hin ka ke ka kar kho ti lo khua ka ruat le Pathian ṭhatnak Bawipa nih a van ka hngalhter le kan tleirawl chuah ka i kan rak i fetmi Malaysia ni kha ka mithlam ah hong cuang lai. Malaysia ni kan rak i fetmi a sertu ram pei si hi ka ti. Kha Malaysia ni ṭhat ning kha ka ti. Kan i fe tlek zong tlek kho lo ṭhat ning cu. Kuak kan rak zu a tlaknak paoh pem thluam. Arfi bantuk in pem thluam. A kir la tang lei hin. Khuate lei kan cu ṭaih zong um hlah. Tanglei hin a hong kir le kan khup tiang. Tanglei a kir tuk hin a lu le taw kan leh hoi le kan tai le kha tanglei kan chia. Kum thum kum li kan van i fen ahcun kan i kholh lai kan van phoi a khin fen er bang a con. Kan hawipa nih a ṭha tuk te ti le zia ka ti le ramlak kan kal i ruah sur ahcun ni thaw kan hman hoi ti kan khuh ti. Theipi ṭukṭak kan van lawh le zal ah kan hman hoi le ti. Laimi kan rak sifah ning kha tuak hmanh. Mirang pawl Kalimiu ah rawl thawngṭha sim an sawm hna le Kalimiu nubu pawl nih Laichang kan denh hna la an ti. Den duh len hlah u an ei thiam la lo cu ka ti le ah Mirang cun fim le aw Laichang kan an duh tuk la cun ti. Lai khawn an ṭhet hna le ni lawm tuk le Laichang kan in denh hna an ti le Laichang ei lai an i ngaih tuk le an van parmi changpi fathau an den cian viarmi cu van parmi cu an van hun hna le mirang pa pakhat nih a van lak le pakhat ka la la te le a kheng ning in ai cawi a kut khale van tlai le ai cawi thiam thiam le a hawi pa kha nang a kheng hi rak tlai ta ti A van seh le a van ei a khai lengmang la cip ci um ti hlah. Lakphak a van lak le a van din le a lem le a lakphak lawng a lem le a chang a tang ṭhiam. A ti awk thei ti lo le hawi pak. Brother ti le hawi ti le. Nan lai chang hi minute pa zeizah dah kan khai la ti. Hawi ramdang chang cu van ei ah hin a zop colh cu. Lakphak hna van in hin a zop cu kan nih chang cu khai lengmang. Kan hawipa nih sia peng ka pi le bang cu lai chang einak a pei a ha hmai a ṭuhmi a thlau cu ti. Ha ṭuh ne lam ei ngam si lo cu. Ramdang pawl cu thil an ser le vanlawng an ser an ser khawn vanlawng cungah an i din. Motor an ser motor cungah an i din. A kan nih Laimi nih zeidang ser thiam lah ko. Sei tah kan thiam ve le. Sei kan tah le kan tah khot i din hlei hlah. A sertu nih sei chungah thilrit kan chiah. A sertu kanmah nih kan phur hoi. Le chawah kan kaipi cu. A cu hrawng hrang i ka pian thar lo zongah zeihmanh poi lo. Hei ti mi cu a si lo eh. Laimi nih kan herh bik mi hi pianthar si cu Khrih nei si cu. Ka chim lamang hi Hakha khuathar ah crusade kan tuah le ralceu pa kan timi nih piangthar u law au lo ma le Hakha khuathar pawl tlangval pawl an ti ralceu pa au lamang hlah pianthar lo zong ah zeidah poi hel kan tlak zong ah ṭhet ṭhet mu zong tla ve ko la te nan ra hlei zong tla la kan i helh lai an ti ralceu pa thin hang tuk le ki ṭhai lak le hla phuah le Hell ram ah cun min tami pawl an tla ve lai. Duh in kan ṭuai hna lai nan ti. Nanmah chim lo kha bawi cakcak van demte zong an tla ve lai. Nang tham cu voikhat bengh nai za lai. Ralceu pa hla hi a ṭha cem ka ti. Voikhat bek nai za lai ti. Unau ruat hmanh. Laimi hi hell ram hmanh cu va tla law covo va nei lo dingmi. Hell ram hmanh ah voi khat beng i ai za ding lo. A cu i pianthar ka herh lo ti ve hna cu. Laimi nih kan herh cem mi cu Khrih nun daih si. Hallelujah. Cu nu zong ah atu ka chimmi kha si cu. Nifa kan herhmi rawl kha kan pe ko. Cucaah Khrih thlarau kan van nei bakin Pathian fa kan si hnu ahcun pa duhnak kan tuah ruangah a fa kan si lo. A fa kan si hnu ahcun kan herh bik dingmi le kan kawl dingmi cu pa lunglawmhter si. Pathian min thangṭhat siseh. An kotu hna Pathian a thianghlim bantukin a min thiang cu upat u law ṭihzah u law thianghlim tein nan nun chia u law. Vancung pennak nih Malaysia na um ah Kawlram na um ah khoika na um zongah cu vancung pennak nih cun na nun kha in uk seh law. Cu na taksa Bawipa a lungai lam ahcun na hal lomi na herhmi vialte kha nihin ah a kan petu ding cu kan Pathian a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Kan donghnak hla ah van siangpahrang fa kan si ti kan sa te lai mu.